ar y llwyfan. Felly, croeso mawr, please, i Ysgol Treganna. Mae'r parti wrthi yn baratoi ar gyfer ei ymarfer cyn cychwyn ar ei perfformiad. Felly pob chwarae teg iddyn nhw, please. Diolch yn fawr. Felly, os ydy'r beirniad yn barod a'n telenorion ni hefyd, o'ch croeso unwaith yn eto i Ysgol Treganna. Dim ond 8, mae miliynau